Mér minnir að ég hafi frétt af afreks- og hvatningarsjóði. Já, móður mín benti mér á þennan sjóð og ég sótti semst af þessu tíma því að ég hélt ég, mér fannst þess að ég ætti góðan möguleika á að fá styrkinn. Þessi styrkur skipti mig svo miklu máli þar sem ég keypti mér tölvu með stórum skjá sem að einfaldaði mér að lesa bækurnar þar sem ég á erfiðan með að vinna með bækur. Þá lét ég skanna inn bækurnar inn í tölvun og gat lesið þá á stórum skjá. Ég valdi lyfjafræði í Háskóla Íslands og ég var mjög ánægð með námið. Það var mjög áhugavert og mikla kröfur. Ég held að ástæðan fyrir að ég var svo sáttu við námið var að sérstaklega því voru svo góðu kennarar sem að ítt undir áhuga mín á sviðin. Eftir ég lauk masternámið þá hafði ég svo mikinn áhuga á vísindum að ég ákvað þar að reyna að fara í doktorsnám. Og í dag er ég sem sagt að byrja í doktorsnámi við íslenska erfðagreiningu. Ég rannsaka taugavöðasjúkdóma. Rannsóknin byggir sem sagt á að skoða taugavöðasjúkdóma með aðferð sem kallast í stuttum máli GWAS. Það er sem sagt aðferð það sem er reynt að finna erfðabreytileika í erfðamenginu og tengja það við ákveðin sjúkdóm. Í framtíðinni sé ég fyrir mig bara frekari rannsóknir á þá taugavöðasjúkdómum, við mikinn áhuga á því, eða þá allan að tengja því einhvers konar lyfjaþróun, einhvers skref lyfjaþróunar.